Oh, inggih, Ratu, Ratu sesuunan titiang murdaning jagat Kediri Raja puniki. Duaning sampun ajeg niki Sang Hyang Baskara Dipati. Durus, durus sané mangkin Palungguh Cokor I Déwa. Oh, iya. Sira Sang Nateng Kediri Raja. Lan binus kadi Sang Hyang Surya, sané setata nyinarin jagat, biar kalah. Wah, ya. Lawan-lawan ibu jelas kita tuan dia. Héi. Titiang sampun siaga, duh, wénten matur, sampun apa luput, cuk, boleh. Oh. Mas. Yan ring Suralaya, Indra Surapati padanira. Ratu, yan lahang titiang punika ring Indraloka. Lan binus kadi Sang Hyang Surapati, déwan terang itu. Asapunika menersi ring anak. Lupa, lupa, lupa. Tan purun titiang awi-awi puniki matur. Warga bahu danda, danda mati. Oh, inggih, Ratu, mamitang lugra titiang taler jagi ngocap. Tel pawecanane Ratu. Mantuk ring puniki pangabih. Cokor Dewa sane andalan. Nah, Paman, Paman ajak para bahu danda, danda mati. Suksma pesan anake muka manira, nrima sembah pangubaktin manira. Dewa ni, sakadi asapunika, Ratu. Nah, Paman, Paman ajak ngocap. Wartanya nira bingit kita dateng kali. Papan anu rahat kita lawan kita. Sing ada dadua telu sane lakar baosan manira. Adane anake muka manira. Ngamrikayang anake muka Paman apa ngraos tangkil. Sawireh ada ane mabuat, ane lakar tuturang manira. Kapining Paman ajak. Itu. Lawas ingkang kawin sida. Ulun dipraya lawan sida. Puniki raris titiang taler mapaungan. Rika wenten Ida sane mataki-taki. Sane ngingkinang puniki manusa yadnya inggih punika pawiwahan, pawiwahan ipun Sang Prabu punika taler Ida Diah Ratu Mangali asapunika. Ewala. Apa korengu para predek jani tan para keluka. Riwawune sampun wau mataki-taki kemanten, akeh raris makrimik panjak puniki ring jaba. Sane nenten setuju, sane nenten setuju, ritatkala Ida Sang Prabu jagi ngwentenang pawiwahan. Oh, ane dadi bantang, ane jagi lakar raosan. Itu, itu, Paman. Mangke idep sira piranti, Indraya wan waliaken sira Ratna Mahalima. Wah, ini ane pinih utama. Pengwenan pesan, ping pamane bajang penjak. Pikayunan gelah ane jani sawireh akitu makrimik panjak di jaba. Gelah lakar ngawaliang ke Ida Ratna Mangali. Wande lakar ngawaliang pawiwahan. Itu. Amun kengken dia dengan serasa paman. Garang aturan ketimbang paman. Wéh. Sugra Ratu, titiang ujah. Yen titiang puniki setuju punika. Sabilun. Sabilun. Kemudian yang kembali, kawinan sapunika. Apa milih batu tanah? Sawiréh Ratu Mangali sing wonten dua panaki wonten. Yen tur luar pilih pakai. Saja. Inggih, Ratu, taler puniki titiang jagi ngwecah atur Patih duéné serta Patih Malih mawon. Yén gumanti angkat puniki atur piuning titiang, sampunang inggih akéh-akéh kayun, sampunang walianga punika Ratu Mangalih. Duaning puniki jagi ngwetuang sané nénten becik, jagi ngwetuang puniki manasapa ring sajeroning kayun lan istri. Kudang jagat puniki sampun benyah sangkaning iraga ten sida mupapira anak istri. Yén sayuwakti Ratu sampun tresna, yén sayuwakti Ratu sampun kaluihang asih, lanturang pawewahan puniki asapunika atur Patih Ratu. Nah, jadi kéngkén apa tadi? Waduh. Waduh, jani pengantin. Wah, bébék ngajahin langi. Yén beli setuju. Oh, daging pada lawas Patih Malih Tawon. Apa kan gunane para patih mantun ini? Yén sing ngicén aturang puji, Pak. Sing ja Ratu Mangalih gé sané semet. Iya. Huru-hara né, Dun. Cai patih mara-mara. Cai milu, cai patut aja lu, patih. Cai milu. Wah, wah. Nah, salah beruk silem, ah. Weh. Dong cai milu, ah. Yén bilang ya, mana ada dia? Milu jadi lawan Prameswari. Yén. Bukan, liu nak ribet di sini. Yén patih. Nah, landang né, Dun. Patih Wanda, Dun. Wih. Ratu Gusti Patih. Asapuniki Ratu jagi icén contoh ring para panjaké. Cara sangkep gangginan hitungan sesari tangasa, kuasa. Itu caranya Ratu. Oh, ngomong contoh. Jekon saja Ratu Raja linggih Ida Anaké Agung wénten ring paseban puniki. Sampunang Ratu. Jadi astune Ratu ngrebat ring pura wastane puniki, ampunang bakta ring dunia nyata. Nika sané makawinan dados sentimen pribadi. Di pura mrapet. Nah. Siap. Terus tuh, mau wacana tuh. Iya. Aduh, pertanyaan ini. Paman, paman aja mengejang, panjang lah, tadi sayang. Mangkin ayu, aduh, Jadi astun punapi pun. Saturan pamané merebat ini di peparungan. Cutet gelah lakar ngwaliang Ratu Ngali. Lakar pireng gelah kéngkén aspirasi masyarakat. Sawiréh masyarakat ada anggon gelah kekuatan ini. Yén iraga dadi praratu, iraga dadi pejabat sing bisa ngemain contoh. Men kéngkén panjang-panjang di jaba. Apa nika? Di dua ini pemegang. Di dua kacau. Ada apa sih orang ngomong anu mari bilang. Nah, yang mana? Ayo, kita mawe uwana. Satu keminggu di kapan kita lawan kita. Nah, Paman, Paman Patih Madri, Patih Andal anake Paman. Ane jani Paman utus gelah kewalian Wirata Mengali. Sakewala, da pesan Paman ayo wara, kengken barang bener. Kewalian anak istri bakal terjadi nyungkar masih keluarga penjagaan. Itu Paman lah, menikah Paman nah. Iya, sampun, sampun iku tiang bawa jangan Ratu. Titiang Ratu yang memang bakal walian iku dia kembali. Oh. Ya, tuhu tuh nih, iya, ayo, raja. Baik, nggih, durus, durus, memang ki majantosan ring kurian anakku. Ah, Paman, Paman, para patih sareng sami iring. Adi linggih, gitu. sampun pertama. Cara kementerian kaget. Cak,